Saudara, rumah milik lansia di Kabupaten Madiun, Jawa Timur roboh disapu angin kencang. Tidak ada korban jiwa pada peristiwa ini, namun akibat musibah ini pemilik rumah dan keluarganya terpaksa mengungsi ke rumah tetangga. Petugas reaksi cepat BPBD dan tim relawan bersama warga Desa Glonggong, Kecamatan Dlopo, Kabupaten Madiun, Kamis pagi membantu membersihkan puing-puing reruntuhan rumah Suparmi yang roboh akibat diterjang angin kencang. Kencangnya angin merobohkan rumah Suparmi pada bagian dapur hingga rata dengan tanah. Beruntung saat kejadian Suparmi beserta anak dan cucunya berhasil menyelamatkan diri keluar rumah. Langsung ambruk mas mawon enten angin. Oh, enten angin. Lah kula lenggah enten jahitan riku. Dolan maksudnya mas. Nggih. Di dalam mboten enten tiyang ditimbang nggih. Mboten. Yogane nggih medal. Ya pokoknya anginnya kencang banget, terus tahu-tahu rumah sudah roboh semua. Paling enggak setengah jam. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun penghuni rumah mengalami syok berat dan kini harus mengungsi di rumah tetangganya untuk sementara waktu. Dari pemerintah desa mengajukan untuk pembuatan pengajuan RT/LH ke Dinsos sama BPBD. Pasca kejadian, pihak relawan dan warga sekitar bersepakat merobohkan rumah Suparmi lantaran kondisinya yang mengkhawatirkan jika tetap dihuni. Selanjutnya, pihak pemerintah desa akan mengajukan program RT/LH kepada pemerintah daerah. Tim Liputan Kompas TV Madiun, Jawa Timur.